Rona nain no hare nain sira ma Kristu hadomi. Hamutu kohau, irmã Zélia Soares de Oliveira, religiosa carmelita. E a programação Raburas Vida Espiritual. E a momento idane, ita sei barona, o conhece dia Cliutan. Conabá, santo, santa, carmelita, siranini amores no espiritualidade. Uluk nanain, hau hakarak hatudu, santo, santa, ruma, ninha imagem, nebe iha, atuita bot sira, conhece dia Cliutan. Hanesang tuir maine. Nudar ami, Carmelita Tomac, ninha inspiradora, Mac, Nossa Senhora do Carmo. Nebeita celebra, iha loron, sanulo resignen, fulan julio nian. Nossa Senhora do Carmo, ba Carmelita Sira, hanesang bin, tangne título Carmelita Siranian Macne. Maung aling, ka bin aling, hosi Virgem Maria, hosi Foho Carmelo. Idane mac Nossa Senhora do Carmo. Hafoin, inspirador Ida Seluk, Mac, Santo Elias, Profeta Bot, fundador ideal no Aman Espiritual Ordem Carmelita. Santo Elias Ninha Loron, Nebeita Celebra, Iha Loron Ruanulo, Fulan Julio Nian. Hafoin itabele conhece santo no santa siraseluk mos. Mac, hanesang ne, São Simão Stock, sacerdote ca religioso carmelita, Inglaterra. Nebe, niacimo, rocina infeto do Carmo, moço bania, rodi entrega escapulário. Ninha loron ita celebra iha 16 de maio, São Simão Stock. Santo Maine Mac, São Luís Martim, no Santa Zélia Guerin. Aman no Inan Santa Teresinha do Menino Jesus. Família Santa, uma cãe católica, francesa, ramoço vocação bot, ba vida religiosa. Tambacira na rua, iha oan na encia, na enhat mate prematuramente, no nain lima sai religiosa e a ordem carmelita. Tu irmãi, hanesang ne Santa Teresa de Jesus dos Andes, chilena, hosi Chile, Santiago, América Latina. Ema sempre bolonia, Santa Teresita chilena. Ninha loron celebra iha, loron sanulo recintolo fulan julho. Santa Bot iha ordem carmelita. Ninha sempre qualia nune, Jesus ne furak tebes. Tang ne, ninha qualia baraclio
konaba onsa nia hadomi Jesus, no Jesus hadomi nia. Santa Maria Madalena de Pazzi, Rossi Florencia, nia ema ida educada, no halau moris oração, no mortificação e a sacrifício, nia devoção macas, ba Espírito Santo, no nia colia bara conaba doming. Ita celebra nia lorong iha, lorong Ruanulu, Resing Lima, fulang maio. Santa Teresa Bendita da Cruz, honarang seluk bem conhecido, Santa Edith Stein, mártir no doutora da Igreja. Nilia fuang makidane, Ave Cruz, espes única. Nilia domin tomak bak cruz, no nidehang iha cruz, nia hetang domin Jesus niang, maromak niang, único. Nilia lorong ita celebra iha, lorong sia fulan agosto. São Alberto de Jerusalém, bispo no legislador da Ordem Carmelita. Nia luta macas bafiar no paz. Nia lorong ita celebra iha lorong sanulo resinhito fulang setembro. Idane ita hotu conhece Santa Teresinha do Menino Jesus, doutora Igreja Nian, nomos padroeira ba missionário Sira e barai missão. Nia fuan idane befurak tebes mak idane, hau nia vocação mak doming. Santa Teresinha do Menino Jesus, bem conhecido. Ema hototu, iha devoção bania. Ninha lorong mak ita celebra iha lorong badauluk fulang outubro nian. Santa Teresa de Jesus, doutora da Igreja. Nia lia fuang ida furak tebes mak idane. Só ho Jesus. Solo Jesus basta. Só Jesus mak di akliu. Nia lorong ita celebra iha lorong sanulo resing lima fulang outubro. Santa Teresa de Jesus, nudar fundadora o inang espiritual ba ordem descalço. Ita conhece diak Sira ne beija Timor, mak madre carmelita Sira iha Hera. Ita bot Sira karik, sempre baia fating na ba, hodikolia ho madre Sira ne, no husu oração ba Sira. Santa Teresa de Jesus, mak idane. Santa Isabel da Trindade, França. Ninha devoção macas ba Santíssima Trindade. Ninha lia fuansira mesa qualia conaba Santíssima Trindade. Ninha lorong ita celebra iha lorong ualu fulang novembro. Beato Dionísio, sacerdote Rossi Francia, no irmão redento da cruz, Carmelita Mártires iha Aceh, Indonésia. Sira mate hodi defende lialos, no mate tamba religião católica.
Iharai ache Sumatra, Indonesia, ema oho sira, no sira mate nudar mártires. Sira nia loron ita celebra iha, loron ruanulu resincia fulan novembro. Ikus liu, santo bot ida nebe ita hotu conhece, mak, São João da Cruz, poeta nain. Rosirai Ávila, Espanha. São João da Cruz, doutor da Igreja. Nia kerek barak, konaba oinsa, ninha relação ho naimaromak. No nia domi tebes naimaromak, no iha ninha poeta, poesia sira, mesak furak, nebemos hamosu toohin loron, canção ka knananuk furak ba Carmelita Sirahutu. Ninia loron ita celebra iha loron sanulu resinghat fulan dezembro nian. Rona nain, no harena in sira ma Kristu hadumi. Ita hahu kunyese ona, santu santa Carmelita Sira. Tang ne atu dehandet katak, iha fulan janeiro to'o dezembro, ami Carmelita Sira, sempre reza ho ami ne breviarium idane, ho di celebra ka comemora, memória obrigatória ou memória facultativa ou festa ou solenidade, santo, santa Sira nebe ohin hawata fo saitia ona. Atutaka, reflexão badak idane, hau convida e tabot sira, no hau husu bai tabot sira. Hakarak sai santo, hakarak sai santa, ne la os fácil. Mas bese hakarak, ita halau ita ni amores, tuir det na imaromak ni niya hakarak. Halo tuir saida mak maromak husu mai ita. Santo santa hirak ne, l'amoris queda sai santo o santa. Hau se dejan puntos baluk hirakne, atu ita bot sira, no mos hauata, aprende halau ita ni amoris nudar ema nebe hatene hadomi naimaromak ni hakarak. Tamba sa sira sai santo no santa. Tamba sira halau sira ni amoris lor lorong nian, ho naimaromak nia graça. Participa iha missa. Sira mos halau oração pessoal no comunitário. Sira mos confessa bebê. Sira participa iha vida paroquial. Sira nia vida inteira, profunda. No mos sira ema comunicativa. No hak solo. Sira hatene Lori maromak bato emaselu. Nudar Carmelita amihalau moris idane. Oração, contemplação, fraternidade, no missão profética. Itahusu ba santo santa Carmelita tomak, atuhamalu kita, lori ita bato dalan santidade. Abençoada semana.